til? Hvem vil du spørge? Hvem? Upernariartulersoq sineriammiit Nuummi niuernermik ilinniarfimmi aqqutissiuisutut pikkorissartut malinnaavigaavut. VGU tassaavoq Vejleder Grøn Uddannelse kalaallisuunngorlugu tunngaviusumik aqqutissiuisutut ilinniarneq. Malinnaavigisavut siorna augustimi aallartipput uumallu qaammatip naanerani naggataarutaasumik misilitsissallutik. Pikkorissariartut suliffeqarfiit assigiinngitsuninngaanneersuupput. Siullermik immaqa aqqutissiuisutut ingerlanikuuvunga aamma aallarteqqaarama suliffissarsiussarfimmi. Kisianni imaat piareersarfiit pilersinneqariartuaarnera malillugu taamatut ilinniarsimasuunngitsut aqqutissiuisutut tiguneqarsinnaannginnami. Taamaammat aalajangersimavunga taamatut atuarniarlugu. Siornatigut immaqa eqqarsaatigivallaarnikuunngilara siunnersuigaangama taamatut ATM atuartunik periarfissanik ujartuinermik, qanoq taanna inuk iserfigalugu annertunerusumik aallaavigalugu suleriaasissaq. Nalinginnaasuusoq soorlu takanna sulilluni isersimasut nakkutigalugit tassami sulisillugillu nakkutiginninneq taanna angerlanneruvoq. Pikkorissarneq ukioq ataaseq ingerlanneqartarpoq. Aprilimilu semesterit tallimassaat ingerlappaat. Pikkorissartut illoqarfimminni ilinniagartik aallaavigalugu suliffimminni misiliisarput Nuummilu atuagarsornertaa ingerlattarlugu. Misilitsinnissaminnut piareersaleruttortut alakkarterpagut. Der kommer så en femtrinsmodel. Motivation. Kajummilersitsineq. Eqqarsaatigalugu sorpassuutigiinnaavoq. Kisianni motivationi iluani taanna ataaseq immaqa tigorusuppara. Suna sakkugalugu ingerlavugut. Suna atuakkat ilitsersuutisuut malillugit taanna qaqippara ila. Sunaana sakkugalugit. Aqqutissiuisutut pikkorissartut apersuisinnaanermik ilinniartinneqartarputtaaq. Omgivelserne, hvor skal jeg lave det henne? Oqaloqatiginngilluni soorlu aqqutissiuissagaanni pingaaruteqarpoq aamma apersuinissaq soorlu ammanerusumik aqqutissiuugatsigit aamma ilisarinerusariaqarami. Qanoq ammanerusinnaagami? Soorlu kalaaleqateqarpugut aamma mateqqasinnaasartut ila soorlu immaqa oqaatsit ataasiakkaanut atuisinnaapput taava uagut soorlu apersuinertigit ammasumik aperalugit aqqutissiorniagaq oqalutsinniaannaavillugu ila nipangeqqatinnagit. Pikkorissaqataasut ilaata ineriartornerup malitsigisaanik aqqutissiuisutut pikkorissarneq pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut nalilerpaa. Isumaqarpunga pingaartorujussuusoq una eqqarsaatigissagaanni imaat Kalaallit Nunaat taamatut avinngarusimatigisumik inissisimaneq. Taamatullu inukinneq aqqutigalugu suna tamarmi akisoorsuunera. Taavalu ilinniagaqarneq taanna arlaatigut qaffassagaanni pisariaqartorujussuuvoq aqqutissiuulluarnissaq. Taamaammat isumaqarpunga aqqutit ilagigaat taamatut tunngaviusumik ilinniarnikkut periusissanik nutaanik, isinik nutaanik, pissutsinik nutaanik pilersitsiniarnermi tunngaviliisoq taamatut. Qangali ilisimaneqarpoq ilinniartut ilinniakkaminnik unitsitsiinnartartut. Aqqutissiuisutut pikkorissartut tamanna pinngitsoortinniarnerannut qanormita suleriaaseq ittoq atussallugu takorloorpaat. Tassa eqqartumik siunnersuinissaq aqqutissiuussinissarli inoqqutiitillugu, nukittuffiit sanngiiffiit aqqutissiuussagaanni siunnersussagaanni pisariaqarpoq. Immikkoortissinnaallugit taava inimut eqqartumik siunnersuisinnaaneq aqqutissiuussinnaanerli pingaarnerpaavoq ilinniarnermut unitsitsinnginnissaq. Hovedopgaveliassaaq eqqaalaarsinnaavara folkeskolemi tunngassuaq meeqqat atuarfianni. Taava folkeskole eqqarsaatigitsigu uku siunnersuisarneq. Meeqqanik ataasiakkaarluni gruppikkaarnagit. Oqarsinnaavugut soqanngilaq meeraq nammineq oqanngikkunik. Taanna opgaverissavara. Tassami taava immaqa ataasiakkaarluni immaqa oqaloqatiginnittarsimavunga folkeskole iluani. Makku periarfissat, atuarfissat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Taava meeraq paasisaqalissaaq soorlu silarsuaq qanoq itsiva suna periarfissaappat, suna piumasaqaataappat. Taava atualertinnagu paaseriissavaat. Taava taamaasilluni immaqa annikillisinneqarsinnaavoq paasitilluaraanni meeqqat atuarfianninngaanniit suna ingerlariaqqissaanut suna piumasaqaataanersoq. Oqaatigineqartarpoq soorlu ilinniarnermi aallartitsigaluartartut, unittartut. Taakkua illit allanngortinniarlugit arlaannik iliuusissamik takusinnaavit? Ja, tassa taakku uku siunertaralugit piareersarfiit taava suliffissarsiussarfiit ataatsimuulernissaat siunertaralugu manna ilinniarneq ingerlasoq. Taava taamaalillutik maannaanna anisartut ikinninngornissaat siunissami anguniarneqartussatut siunertaavoq. Siunnersorluarneqarunik taava aamma ingerlanissaat pitsaanerusoq angussagamikku. Pikkorissaqataasut ilaata oqaaseq inuk qitiutillugu pingaartitaraa. Uanga pingaartippara nammineq inuttut aamma uani atuartitaanitsinni pingaartorujussuartut paasinarsivoq. Taanna ajornartorsiuteqarluni arlaatigut saaffiginnittoq atuartuusinnaavoq kinaasinnaavorluunniit, tassunga uniffigisaanut paasinninngikkaanni. Taava soorunami uanga aqqutissiuusinnaanngilanga eqqoriaasaqattaaginnarlunga taava pissagama. Taamaammat qitiutillugu oqaraangama paaserusullugu sumiinnersoq paaseqqaartinnagu, sunarpiaanersoq paaseqqaartinnagu isumaqarpunga tusiattumik taava taamaallaat tunisinnaallugu siunnersuinermi. Taamaammat aqqutissiuissaguma inuk qitiutittariaqarakku imatut paasillugu ajornartorsiutaa sunaana, qanoq aallaaveqarpa, taava maannakkut sumiippa, siunissami qanoq ilisinnaavarpa, soorlu taanna immaqa siumut tassami horisonti anginerusoq atorlugu taamatut eqqarsarsinnaaneq pigilerparput taamatut teknikkit periutsit assigiinngitsut atorlugit. Uani periaasi una atorlugu paasiniarsinnaavarput uanngaanniit anguniagaq qanoq anguneqarsinnaanersoq. Assersuutigalugu immaqa aporfik siulleq tassaasinnaavoq piareersimanngilanga, naluara sussanerlunga. Taava immaqa oqaloqatiginnitsinni anguniarsinnaavarput suummi taava, nukittuffigivigit, suut soqutigisarivigit, suna nuannerunarsinnaappat. Tassa uani periarfiit assigiinngitsut inuup pikkoriffigisaa ujartorneqarsinnaapput soqutigisaalu. Taava ingerlaqqikkutta immaqa tassa taamaasiorpoq. Taava ingerlaqqikkutta aporfik nutaaq immaqa takkutissooq. Immaqa oqassooq naluara suna suliaq suliarerusunnerlugu imaluunniit suna ilinniagaq ilinniarusunnerlugu. Taava misissuissuugut, nå, suuppammi taava soqutiginarsinnaasut suliffeqarfiit ilinniagassat. Kanani eqqartoreerpugut pikkoriffiit soqutigisaasuusinnaasut. Kisiannili periarfissaq suuppat. Tassa ilinniartoq qitiutillugu taamatut oqaloqatigiinneq ingerlassooq. Taassuma soqutigisaa aallaavigalugit. Taava immaqa aamma ingerlaqqikkutta aporfik alla tikissinnaavaa. Uunga ilinniakkama iserniaruma karakterikka naammanngillat. Amigarput. Syversimasussaavunga sassiinnarnikuuvunga assersuutigiinnarlugu. Taava immaqa periarfissarsiussavarput, nå, sunimmi taava periarfissaqarpa taanna. Sukkut pikkorissaqissinnaava ingerlaqqikkusukkuni. Immaqa unnuk atuarnerni kursisunut assigiinngitsunut immaqa ila ingerlariaqqissinnaavoq. Soqutigisai aallaavigalugit. Taava tassa ingerlavoq taamaasiorerluni. Kisianni suliffissaminnik nassaarneq sapilerpoq. Misiliisaqattaaraluarpoq. Taava immaqa oqaloqatigiinnermi assigiinngitsut paasiniarneqaqqissapput qanormi taava ililluni suliffissami ujarlernissaminut pikkorissarsinnaava. Ullumikkut nalunngilarput pikkorissartitsinerit assigiinngitsorpassuit ingerlanneqartarput. Imaassinnaavoq imminut saqqummerluni oqalussinnaaneq pikkorissartariaqartoq. Imaassinnaavoq qinnuteqarnermut, allakkiornermut, ersarinnerusunut pikkorissartariaqartoq. Tassa oqaloqatigiinnerup iluani suli pisariaqartitsinersoq takuneqalersinnaavoq. Taava taamaasioruni ingerlaqqippoq, aporfia alla takkuppoq, naamik suliffiga tigumisinnaanngilara. Soraarsitaaffunga. Taava immaqa oqaloqatigivaa aqqutissiuisut, sunamitaava peqqutaava, susoqarpiaramiuna, suliffimmik tigumminnissinnaanngitsoq sivisunerusumik. Immaqa tassani ajornartorsiutit assigiinngitsut takuneqarsinnaapput, immaqa ullaakkut makissinnaannginneq. Immaqa suliartunngitsoortarnerit. Imaluunniit inuttut arlaannik ila nalaataqariataarsimasinnaavoq oqimaatsumik ingerlanissaq pileqqilluni. Tassa taassuma oqaloqatigiinnerup iluani taava periarfissat ujartorneqaqqissapput, nå, immaqa ukua imatut ingerlanniarsinnaavatit. Taava taamatut ingerlarusaarnerup siunertariniartussaavaa suliffimminik immaqa nutaamik nassaarluni sivisooq tassani sulilersoq. Kisianni soorunami tassani aqqutissiuisup kisimi akisussaaffiginngilaa. Inuup nammineq akisussaaffigivaa taanna. Soorlu oqaatsit iluaneereersut uagut aqqutissiorsinnaavarput periarfissasuusinnaappat. Kisianni inuup nammineq taakkua alloriarnerit tigusussaavaat. Sonja Christensen tusagassiornermik ilinniarfimmi allaffimmiutut atorfeqarpoq. Kununnguaq Olsenilu Maniitsumi inuussutissarsiutinut ilinniarfimmi ilinniartitsisuulluni. Marluullutik 2003-mi aqqutissiuisutut ilinniarlutik naammassipput. Taanna pikkorissarnera aallartinngikkallarakku ilinniartunik sammisaqartarnikuuvugut ukiualunni. Taavalu tassani una pikkorissarnerup ingerlannerani paasivara siunnersuisarnikooqalunga. Tassa assigiinngissutiginerpaagunarpaa taamatut siunnersueriaaseq imaluunniit siunnersuisarneq taavalu massakkut ilinniartitaaneq aallaavia tassa ilinniartoq imaluunniit ilinniagaqarusuttoq imaluunniit inuk taanna aallaavigalugu taassumalu assigiinngitsutigut pisariaqartitai qulariarniassallugit qanorlu ilillugit taakku angusinnaanerai taanna suleqatigalugu ingerlattussaagami. Siornatigut imatut pissuseqaqqajaanerujussuunikuuvunga arlaannik saaffiginnittoqarpat unalu ajornartorsiutigivara. Taava sukkalaartorujussuarmik siunnersortarsimavoq taava imaaliuinnissaat immaqa. Taanna assigiinngissutiginerpaava ullumikkut taamanilu. Uanga tassa siullermik siunnersueqqajaasartupilussuusimavunga immaqa uanga nammineq inuttut eqqorsorisakka aallaavigalugit. Kisianni taava uani atuarnitsinni periaatsit assigiinngitsut atorlugit ilinniakkagut massakkut tunngavigalugit oqaloqatigiinneriaaseq ingerlanneruarput. Soorlu oqareersoq taanna inuk oqaloqatiginiagaq qitiutillugu imaanngitsoq uanga isumaga naapertorlugu. Taava tassani ilikkartupilussuuarput soorlu tassunga tulluartut naliniassavagut ikiussavarput aqqutissiuullugu suunukua sumullu saaffiginnissinnaanersoq. Taakkulu taava periaatsit assigiinngitsorpassuit atorpagut uani atuarnitsinni. Aqqutissiuisutut pikkorissartut holdit arfinilissaat ingerlapput. Taakkulu neriuuteqarfigineqarluarput. Aallaavipput tassa taanna inuk oqaatigereerput. Kisianni aamma ajunngitsumik eqqarsarniarluni, aallaaveqarluni. Ajornanngitsuarakasiugami aporfilersorneq. Ukulu ajorput. Taamaattumik susinnaanngilagut. Taanna aallaaviginagu kisianni periarfissagut suuppat. Qanoq ililluta taakku piviusunngortissinnaavugut. Tamakkuninnga ujartueqatigalugit taakku pikkorissartullu. Taamaammat assut neriuuteqarpunga ukua naammassisussat allatulaaq immaqa aamma ingerlariaqqinnissaq aamma taanna oqaatigineqareersoq aqqutissiuussutut naammassereeraluarluni taanna ingerlaqqittuarnissaq pingaaruteqarami aqqutissani nutaanut ujartuiuarnissaq periaatsillu assigiinngitsut aamma nammineq aqqutissiuussutut aamma piorsartariaqarami. Sonja, illimmi qanoq neriulluarnartigiva una ilinniagaq nutaaq? Tassa massakkut ukua holdit soorlu ingerlasut. Aatsaat siullermeersumik sinerissaminngaanneersuupput tamarmik. Taavalu aatsaat aamma taama kalaallisoortigalutik ingerlallutik. Taannartaa nuannersupilussuuvoq, naak atuakkagut qallunaatuujugaluartut, qallunaatullu kalaallisullu atuartitsineq ingerlassinnaagatsigu. Taava taanna ineriartortinneqarpoq. kalaallisuinnaq oqaasillit aamma periarfissaqalersinnaaqqullugu siunissami. Taamaammat isumalluarnartupilussuuvoq aamma taakkua ammaanneqarsinnaanissaat. Tassa una ilinniagaq soorlu Kunuunnguup oqaatigereeraa, qallunaatut piginnaasaqangaatsiarnermi piumasaqaateqartaqarami. Kisiannili massakkut ineriartortinneqarpoq. Allat aamma immaqa qallunaatut piginnaanerit killeqaraluarlutik peqataasinnaalersallutik. Illit nammineq ilinniarnerit aallaavigalugu, ilinniarnerit qanoq oqaatigisariaqarpit? Inuttut pissarsiaqarfiginikorujussuuara. Taavalu aamma nuannaralugit ilikkakka taakkua sapinngisamik ulluinnarni atorniartarpakka suliffimmi kammalaatinnut sumiluunniit ila immaqa eqqarsaatiginngikkaluarlugit kisianni oqaloqatiginneriaatsit assigiinngitsut atorlugit inummik oqaloqatiginninnermut iluaqutigisopilussuuakka. Aamma taamaasimassooq. Aap, tassa taanna ilinniagaq manna aqqutissiuussisuunerniarneq. Tassa imminut qiviarnartupilussuugami qanoruna uanga eqqarsartartunga, qanoruna periaaseqartunga, qanoq isummersortarpunga. Taakkualu assigiinngitsut aqqutissiuussinermi aamma ileqqorissaarnermut assigiinngitsut inuk aallaavigalugu inoqat assigiinngitsut qammagisariaqarama taamaammat imminut qiviarnartarpoq qanoq uanga pissuseqarpunga soorlu ataqqeqatigiinneq, assigiinngitsutigullu arlaannut attuumassuteqanngitsumik siumut isummerinnginnissaq assigiinngitsorpassuarnik taanna aallaaveqarluni pigami imminut qiviarnarpoq aammalu taanna aqqusaraanni inuttut nammineq aamma ineriartornartullu. Og har noget om handlingsplaner, og der kan I jo bygge det ind i, når I skal. Oqaloqatiginninnermi soorlu aqqutitsiitsinami siunnersuinermiliinni uanga nammineq imannak allannguuteqangaartitsissanngilanga kisianni sakkuttarsiuvunga aamma maani atorninni pitsarsiaqaatigisanni siornatigut atorsimanngisakka soorlu immaqa tingitsaasumik neqqiviit qaavaniititsinnaaneq siornatigut atunngisaannarsimavunga ila. Aqqutitsiitsiniarlunga imaluunniit siunnersuiniarlunga atortarsimanngisakka tassaniikkut maani misiligallattaartarpakka. Immaqa tusarnaarnermik ilinniarnerivunga. Tusarnaarpiarneq aamma oqaluinnaavillunga pisara. Tassa soorlu siunnersortikkusuttut imaluunniit aqqutissiuunneqarusuttut saaffiginnittut tusarnaarnerusalissavatit. Ja. Qanoq pisaraluaravit? Nassuiaatipallallunga oqalupallallunga, uffa immaqa silarsuaq iluamik pulaffigerpiarnagu. Taava immaqa aamma siunnersorsinnaasavakka allatorujussuaq, paasinerisimasavakka allatorujussuaq siunnersorsinnaasimagaluarlunga. Soorlu suleriaatsitsinnik tassami aqqutissamik tunivaatigut qanoq uagut pissisigut inummut tassunga siunnersuissalluta. Taamatut oqarsinnaavunga. Tassa pissarsiaqaatigivakka ajunnginnerusumik siunnersuisinnaanissaq. Sakkussat suut atorlugit. Taakkua pissarsiaqaatigisorujussuuakka. Una siunnersuisoq taavalu aqqutissiuussisoq suna assigiinngissutigiva? Immaqa assigiikkaluartoq taajuut, ilaasa aqqutissiuisutut taasarpaat ilaasa siunnersuisutut. Ja. Illit immikkoortissinnaanngiligit? Immikkoortissinnaanngilakka tassa taaguutaannaagama taanna.